Саламаһығыҙ, мин Назгөл Ғалиева, һәр саҡ онлайн. Әгәр дә ҡыҙыҡлы видеояҙмаларығыҙ бар икән, бәхетнамәнең төркөмдәренә һәм шәхсән миңә ебәрә алаһығыҙ. Эфирда башҡорт интернеты яңылыҡтары. 2 йыл элек бар интернетты Вайндар, ҡыҫҡа ҡыҙыҡлы видеояҙмалар баҫып алғайны. Мин дә ошо тулҡынды ваҡытында тотоп алып, Башвайн исемле канал асҡайным. Хәҙер инде башҡорт теле Вайндарҙың да һаны артты. Әйҙәгеҙ, яңы ижадсыларҙы барлайыҡ. Вайндар ысынлап та яңы һулыш алды. Хәҙер башҡорт теле аудитория өсөн яҙмаларҙың йәнеңә теләгән төрө бар. Беренселәрҙән булып башлаған Башвайнда яңынан ҡараусыларын ҡыуандыра. Ни өсөн бит һәлә шундай матур? Күптәргә таныш Дәтлеләр командаһы күберәк бәйләнештә сайтында популярлык яуланы. Ябай, төрлө яҡлы геройҙар, күптәргә таныш ваҡиғалар. Ҡарайбыҙ. Ирүзә, ҡалаҡман сәйсергә ярамай, ирең алҡаш була. Ярай. Шапылдама өссәйҙе, шапаҡ булаңда һаңатыр. Сәйіңді сүтмәңла, едің таштап китә. Ятаҡта йәшәгәндә булған хәлдәр үҙе бер айырым сериал төшөрөлөк. Ошоно аңлап, Баштуд Вайн командаһы студенттар тормошо тураһында видеояҙмалар эшләй башланы. Был ҡыҙҙар һәм егеттәр үҙҙәренең тамашасыһын тиҙ тапты. Һаумыһыҙ? Һаумыһығыҙ. Айгөл булаһығыҙ бит. Һеҙ килдегеҙ икән. Һеҙ һиңлегеҙ менән сыҡҡанығыҙ икән? Юҡ, һеңлем түгел шул. Ҡыҙым был. Һеҙ әйтмәгәнегеҙ ҙә ул. Был һеңлең инде. Юҡ, был да минең ҡыҙым. Йәш елкенсәк кенә түгел, ә оло быуында ҡыҙыҡлы видеоларҙа төшә. Уларҙың береһе Тәслимә апай. Ейәнсәре Гөлдәрйә менән меңләгән кешенең һөйөүен яулап алдылар. Ҡызым, юлыңа әз генә күстәнә салайым әле. Яра, мин машина җылытып киләм, ярамы? Яра. Ҡарт инәй, бу нәрсә? Күстәнәш ҡызым бу. Син бит әз генә дидең. Бөгөнгө башҡорт интернетын күҙәтеү ошо урында туҡталып тора. Әгәр ҙә һеҙ мауыҡтырғыс видеояҙмалар осратһағыҙ, беҙгә ебәрегеҙ. Инстаграмда һәм бәйләнештә сайтында беҙҙе бәхетнамә тип эҙләгеҙ.